Tá acmhainní foghlama nua in Gaeilge seolta inniu ag Músaem Ime a gCorcaigh. Acmhainní a chomhróla páistí foghlaim faoi stair dhéon túsaíochta an Ime in éireann. Ní amháin sa siomaranga ach sa Músaem chomh. Thug daltaí Ghaelscoil an Ghoirt Álainn cuairtear an Músaem leis na hacmhainní a úsáid sin chéad uair. Músaem Ime hacmhainní Gaeilge as a rang agus an sin 5 mí steach éirsme agus 5 mí dé bio. So sé anam samúil agus tá mí lábhar a dhéanamh sa teacanis. Anú 5 míad go dtíon éirsmlinn im agus 10 míad ar lán rudaí samúil agus an sin rinne míad ar im féin agus bhí sé anna blasta. Tá na hacmhainní im ar fáil as Gaeilge níos. Tá na hacmhainní i drú cuid ribh na Músaem le linn na Músaem agus tar éis an Músaem. Caríonn sé le múntóirí agus na páistí foghlaim faoi im. Tá na hacmhainní nua seo ar fáil as Gaeilge ar thaobh idirlíne an Músaem ag thebuddarmuseum.com. Chomála sin tá Músaem a chur fáilte roimh thuirs scoileanna siar in aisce go dtí deireadh an híomhre. Conor O'Donnell, Nuacht, Cúla4, corcaigh.